Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál realiza programa Meet Press ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa Meet Press ba edisaun ohin nian ho bainaka espesiál maka Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta, ho nia tópiku maka importánsia husi tinan 50 husi proklamasaun independénsia unilaterál ne'ebé iha loron 28 fulan Novembru tinan ne'e ita sei selebra tinan 50 iha Timor-Leste. Tanba ne'e programa Meet Press ba edisaun ohin nian hala'o iha Salaun Xina, Prezidénsia Repúblika, Bairru Pité, Dili. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña hamutuk programa Meet Press ba edisaun ohin nian. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak programa Meet Press ba edisaun ohin nian ho Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña programa Meet Press ne'ebé lidera husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha fulan Novembru ne'e, ita-nia programa Meet Press, programa nonu governu konstitusionál nian, ne'ebé realiza husi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Iha fulan Novembru nian, ita sei ko'alia kona-ba loron istóriku, loron importante, ne'ebé ita komemora iha 28 de novembro. 50 anos ita selebra ita-nia proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50. Iha tinan ida-ne'e, iha tinan 50, selebrasaun ida-ne'e ho tema que a celebração destes 50 anos do passado nos assegure confiança no presente e esperança no futuro. Iha ita-nia programa ohin loraik, oradór prinsipál maka Señór Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta. Señór Prezidente sei ko'alia ho tópiku importánsia tinan 50 proklamasaun independénsia unilaterál. Señór Prezidente, boa tarde i benvindu mai iha programa Meet Press. Iha Señór Prezidente nia oin, iha Prezidente RTTL, iha Prezidente Ajénsia Notisioza Tatoli, iha Diretór Jerál SECOMS nian, iha SM News, iha TVE, iha Lafaek News, iha SAP News, iha Media One Timor, iha VIP TV, iha STL, iha Timor Post Streaming, Independente Streaming, iha Dili Post Streaming, iha Diário Nacional, iha Hatutan, iha Média Mudança. Iha mós organizasaun Conselho de Imprensa, ne'e, reprezentante Conselho de Imprensa, iha Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, iha Timor-Leste Press Union, i no mós editores sira, no jornalista ne'ebé halo kobertura iha Palásiu Prezidente. Señór Prezidente, ho tópiku ida-ne'e maka tempu tomak ha'u fó ba Señór Prezidente, i ita-nia programa ida-ne'e sei hanesan interativu. Portantu, Señór Prezidente, depois ita fó tempu ba kolegas jornalista sira bele halo pergunta tuir tópiku ne'e. Ne'ebé, Señór Prezidente, tempu tomak ha'u hato'o ba Señór Prezidente. Obrigadu. Boa tarde ba telespetadores sira hotu-hotu ne'ebé mak haree iha rai-laran, iha rai-liur, i ba na'i jornalista sira, xefe média hotu-hotu iha ne'e. Ha'u agradese inisiativa ida-ne'e para fahe mensajen liafuan ruma reflesaun kona-ba 50 anos ne'e. I ha'u hahú ho buat balun simples para jerasaun foun, jerasaun ohin bele hanoin uitoan ba kotuk, depois sukat ho situasaun ohin, saida maka hanesan oin seluk diferente liu iha ne'ebá. I para bele mós haree ne'e, se sira jerasaun foun, jerasaun 75, bele halo nune'e, kondisaun iha ne'ebá, ita bele halo di'ak liután, tanba kondisaun di'ak liu loos hanesan kalan ba naroman. Iha anos mais ou menos 70 nune'e, dala ruma domingu, liuliu domingu, ami balun, hanesan ha'u rasik, Mari Alkatiri, i elementu seluk tan, hanesan Justino Mota, José Luís Guterres, de vez em quando, dala ruma de'it, la'ós sempre, Nicolau Lobato, i maun Xanana Lai, ami sempre halibur malu. Dala ruma iha jardín be Palásiu Governu nian, iha be tasi-ibun ne'e. Tuur iha ne'ebá, ko'alia. Dala ruma iha Tasi-Tolu la iha Praia dos Coqueiros, ne'ebá. I dala ruma ami bá restaurante Baucau. Restaurante Baucau iha be Kulu 1, Ailele 1 ne'ebá ne'e, iha restaurante oan ida ne'ebá, bolu restaurante Baucau. Ami dala barak bá ne'ebá. Han manu-lalar, hemu serveja, depois fim do mês mak selu. Uluk iha be buat ida ita bolu vale. Vale ne'e surat ida, hakerek liafuan vale ne'e, V A L E, vale. Ó han saida, folin saida, fim do mês ó simu osan mak bá selu. Surat ne'e mak bolu vale. Uluk ami la hatene vale ne'e quer dizer saida, afinál vale ne'e, hanesan surat ne'e vale be ó-nia asinatura ne'e vale. Anyway. I ko'alia kona-ba saida, sempre ko'alia kona-ba independénsia. Mas ami, momentu ne'ebá ne'e, sei 19 anos, 20, 21, ka 22, 23, balun bolu ami estudante la un la dikin. Ha'u lembra avó Chico Lopes, dala ruma iha programa UDT nian iha rádiu, nia hatete, "Sira-ne'e ne'e estudante la un la dikin," ne'e liafuan nia hatete. Depois ida fali, "Ita tuku daun oan de'it la hatene. Iha halo ai-kose oan de'it la iha. Ó hakarak independénsia fali." I ne'e iha momentu ne'ebá perigozu, mas la'ós perigozu, la'ós hanesan tempu Indonézia. Polísia portugeza naran PIDE. PIDE ne'e fó ba be ami. I ha'u mak hanesan be númeru um em termos de kontaktu ho Indonézia. Ha'u la hatene númeru um iha luta lae, númeru um be bá halo kontaktu ho Indonézia ne'e. Liu hosi sé, primeiru, barak la hatene tiha ona, se ha'u husu karik ba doutór Mari ka sira seluk, imi lembra kónsul ne'e nia naran, sira la hatene. Tanba kónsul ne'e nia naran Salan Gani. Nia momentu nia iha ne'ebá. Doutór Mari, imi temi Tomodok, nia naran ne'e nia hatene. Mas antes de Tomodok, ida fali naran Salan Gani. Ema mós uza Jawa duni. Ha'u lori surat ida bá hasoru kónsul ne'e. Surat ne'e, ha'u rasik mak halo lista, ami hotu-hotu nia naran. Nicolau Lobato, ha'u, José Guterres, Mari Alkatiri, ami, ha'u lori ba ko'alia. Ha'u bá iha konsuladu iha be, Lecidere ne'e. Ha'u kuandu bá husu ko'alia ho nia, nia simu kedas, i depois ha'u hatete razaun saida, nia hakfodak, nia ta'uk kedas. Nia, ha'u hatete ba nia, ami lista ne'e, ami hakarak bá Indonézia. Ami hakarak bá estuda iha ne'ebá. Ami estuda ne'e para prepara para depois fila. Ne'e hanesan primeira vez iha vida ke nia enfrenta situasaun ida grupu ida hakarak halai ba Indonézia. Entaun nia ta'uk loos. I ha'u fó lista ba nia. Depois nia hatete, ami konsuladu labele ajuda imi. Maibé imi hakat liu ba fronteira, iha ne'ebá sira sei simu imi. Ne'e mak nia hatete. Depois ha'u informa ba kolega sira. Depois ha'u koñese fali kónsul Tomodoc. Kónsul Elias Tomodoc ne'e sofistikadu, nia la ta'uk liu. Ha'u sempre bá nia uma, uma iha Farol, uluk nia hela iha ne'ebá, uma ne'ebé agora hanoin Lere maka hela ou uluk Prezidente Lú-Olo maka hela, ne'e uluk kónsul Indonézia nia rezidénsia. Ha'u bá iha ne'ebá. Ko'alia, ko'alia mak ne'e kritika kolonizasaun portugeza, nia krítiku boot ida, i nia hakarak koñese joven sira Timor ke hakarak independénsia, buat ne'e. I entaun nia gosta loos, maibé nia mós iha oan feto ida, naran Elizabeth. Bonita loos, ami sai amigu boot. Ha'u hakarak liuliu bá ko'alia ho Elizabeth, bá mai katuas ferik be. Tomodoc mak tuur fali iha klaran, hanesan baibain ne'e, hanesan baibain. Ó bá namora feto ida bá feto nia uma, inan be, inan mak tuur fali iha klaran. Ó bá iha ne'ebá. La'ós de'it Tomodoc de'it, Tomodoc nia feen rasik mak tun iha klaran, i depois ko'alia fali polítika. Depois Elizabeth, depois ha'u hakarak ko'alia ho ó, imi mai ko'alia fali polítika, polítika. Ora bem, mas ami sai kolega, amigu di'ak loos. Portantu, ha'u kedas tempu ne'ebá, fiar iha Indonézia, tanbasá, nu'udar fundadór Movimentu Não Alinhados, Konferénsia Bandung, antikoloniál, antiimperialista, buat ne'e. Entaun, Indonézia mak bele ajuda ita ba. I depois de 74, ASDT forma, ha'u hakat bá kedas Indonézia. Maske ami, sé mak iha ne'ebá, ami ne'e. Ha'u rasik, Mari Alkatiri, José Luís Guterres, Justino Mota, Olímpio Branco, ami lubuk ida. Ladún barak, mas 20 ka nune'e. Ha'u la temi Xavier Amaral, Nicolau Lobato lae, tanba sira depois hanesan be idade liu tiha. Ida be ha'u sempre bá vizita iha uma, iha Balide ne'ebá, avó Xavi. Avó Xavi uluk servisu alfándega portugés, nia hanesan sénior ona, manán di'ak. Maibé loroloron, loroloron simu timoroan atus ba atus bá estuda ho nia. Ita bolu esplikasaun, ó bá liseu, ne'e, ó bá ne'ebé estuda, maibé presiza mestre ida para ajuda ó loraik, ka kalan. Ha'u tuku 2 nune'e, ema naban bá iha avó Xavi nia uma iha Santa Cruz ne'ebá ne'e. Nia esplika kona-ba inglés, portugés, matemátika, latin, lubuk ida loos, nia manán osan boot loos, balun la selu, mas maioria selu. Maibé mós ko'alia polítika ho avó Xavi. Hanesan kalan ona, tuur iha ne'ebá ko'alia. Liuliu ami hakarak rona de'it nia. Ei, mas nia señora, ami, a Lúcia. Ei, la gosta liu, Lúcia la liga liu polítika. Oi, duni sai ami, ei, imi ne'e ko'alia polítika, polítika, ladún natolok tan ami, ya, hatete be. Kuekas la iha tan, sapatu la iha, karik ko'alia mangame polítika. Mas sai ne'ebá, ne'ebé, lor, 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 mai buka sai. Portantu, mais ou menus ne'e, ami hanesan kolega lia. Entaun, kuandu atu hahú ASDT Fretilin, iha maiu 74, maka ami ko'alia hatete, ema la fiar ita, se ita la dada Xavier ho Nicolau. Nicolau adere kedas 100% antes kedas, uluk kedas ami. I, maibé Nicolau de'it mós la sufisiente. Tenke dada avó Xavi. Uluk ami la bolu avó Xavi, ami bolu Xavier Amaral. Ha'u mak ko'alia ho nia. Tanba nia hakarak hasai tiha nia naran, nia lakohi tau nia naran iha be komisaun organizadora ASDT ne'e. Lista ne'e, komisaun ne'e haruka tiha ona ba imprensa nasionál, iha Hotel Timor nia sorin ne'e, uluk iha ne'ebá. Loraik nune'e, señór Cristóvão Santos, servisu iha ne'ebá, telefona ba ha'u, hatete: Señór Xavier foin telefona ba ha'u, hatete atu hasai tiha nia naran. Labele tau. Ha'u halai kedas ba ko'alia avó Xavier. Ha'u hatete, favór, ita labele halo nune'e. Se ita la tama, entaun ha'u leste tiha surat ne'e, prontu, la. Ami mesak labele. Ita tenke halo parte. Sé mak bá rona fali ami. I depois ha'u hanesan seluk nia uitoan, ha'u hatete, avó Xavier, ne'e temporáriu de'it, komisaun organiza temporáriu de'it, semana ruma de'it, ita sai fali ona. Entaun, nia simu nia naran sai. I independénsia mai tiha, dala ida ko'alia iha Lecidere ne'ebá, ho apoiante komunidade, nia hatete, hatudu ba ha'u, hamriik nia sorin. Ida-ne'e, ida-ne'e mak bosok ha'u, nia mak dada ha'u, nia hatete temporáriu, temporáriu, to'o ha'u atu mate tan. I entaun nune'e, ami hatene kedas. Ami hotu hatene, ba ASDT, movimentu ba oin, tenke dada Nicolau ho Xavier Amaral. Entretantu, to'o fulan Setembru, grupu ida to'o hosi Portugal. Abílio Araújo, ho nia señora, António Duarte Caverino, Vicente Sae, i depois sira seluk tan, hanesan Hélio Pina, timoroan sira ne'ebé, iha tempu portugés, iha 72 ka nune'e, hetan bolsa de estudu, bá estuda iha Portugal. Abílio Araújo bá estuda ekonomia, nia señora mós estuda ekonomia. I António Duarte Caverino, maun-alin, estuda direitu. I balun agronomia, buat ne'e. José Luís Guterres, nia bá mós, iha momentu ne'ebá, nia mós hetan bolsa atu estuda, ha'u la lembra saida. Maibé sira fila, be, na'in-lima. Depois sai famozu, ne'e? Indonézia, mídia sempre temi. Os cinco de Portugal, the five from Portugal. Sira mak lori komunizmu, marksizmu, leninizmu, tama iha Timor. Ne'e konforme, ne'e, propaganda momentu ne'ebá. Sira to'o be loron ne'ebé, loraik ne'ebé, ami atu muda hosi ASDT ba Fretilin. ASDT hahú 20 de maio 74, setembru 74, transforma ba Fretilin, nu'udar para Frente Ampla. Kria fali partidu ida antes de independénsia, buat hotu-hotu, ne'e? Ami no di'ak liu halo Frente Ampla ida, frente. Ne'e mak bolu frente. Hotu-hotu bele tama. Ami-nia idade mak ne'e, 20 e tal anos, 19, 20, 21, 24, avó Xavier Nicolau no 28, momentu ne'ebá. Ou liután karik, avó Xavier mak 34 anos karik, mais ou menos. Portantu, ami joven de'it. Mehi ba autodeterminasaun, mehi ba independénsia. Ha'u ho 24 ka 25 anos bá Jakarta. Ne'e desizaun hosi ASDT. Ami maske estudu la iha, esperiénsia la iha, buat ida ami hatene, ami ko'alia. Ita tenke hakbesik Indonézia, hakbesik Austrália. Se ema hakarak ukun rai ne'e, tenke relasaun di'ak ho Austrália, ho Indonézia. Entaun, ha'u arranka ba Kupang. Tanba osan to'o de'it atu bá to'o Kupang de'it. Iha Kupang ha'u uluk koñese tiha ona Governadór Brigadeir Jenerál L. Tari. Relasaun di'ak ho nia. I ha'u bele hatete úniku, ha'u úniku timorense ke relasaun ho nia, ho sira iha Kupang ne'ebá, úniku. Tanba tempu portugés ne'e la sai ne'e. I ha'u sai de'it mós to'o de'it Kupang de'it. Dala ruma ho rohi, dala ruma ho aviaun Zamrud, tun iha. To'o iha ne'ebá, maka ko'alia ho Governadór L. Tari, L. Tari hatete ba nia asistente ida, parese ke nia sobriñu, ka, Luis Taolin, naran Luis Taolin. Luis Taolin akompaña Horta Ramos, hatete, nia hatete Horta, hatete Ramos, Ramos lori nia ba Jakarta. Labele husik ema aat dada nia. To'o iha Jakarta, ha'u bá tiha losmen ida. I Luis Taolin, governadór hatete nia atu akompaña ha'u loroloron, nia lakon tiha, la mosu tan. La hatene nia bá iha Jakarta, bá buka fali saida iha ne'ebá. Ha'u nunka la haree tan nia. Sorte ke momentu ne'e ha'u koñese tiha ona jornalista balu. Ida, Agus Parengkuan. Tanba 73 Agus Parengkuan mai Timor, nia ho Kompas. Ida fali, Hari Kawilarang, Sinar Harapan. Uluk jornál boot, Sinar Harapan ne'e jornál boot. I depois, klaru, Jos Adi Tjondro. Ho Tempo. Tempo foin mak hahú, ha'u bá sira-nia fatin, han ho sira, sira-nia fatin ne'e hanesan be, ohin ita-boot sira balun, be, SMN News nia fatin be, kiak loos ne'e. Tempo, uluk ba, Tempo nia fatin ne'e. Mas sira ko'alia ho ha'u, entrevista, i sira tau ha'u-nia karikatura, loos foto, ne'e, karikatura, iha kapa Tempo nian, jullu 74, ha'u-nia foto sai kapa. Primeira vez, primeira vez to'o iha be, momentu ne'ebá ne'e. Tanba sá, sira esplika. Partidu tolu iha Timor. ASDT defende independénsia. UDT defende kontinuasaun ho Portugal. Terseiru, APODETI, tama Indonézia. Entaun, úniku ke defende loloos autodeterminasaun mak ASDT. Tanba ne'e mak tau ASDT iha kapa. Depois hasoru ho Pak Malik, Adam Malik. Portantu, ha'u para iha ne'e em termos de introdusaun, sé mak momentu ne'e, ou ema boot ruma karik, ou hateke ba ami, oi, koitadu, mau-been goza ne'e, hakarak fali independénsia. Goza, estudu la iha, bisikleta oan ida mak la iha. Ha'u atu sa'e bisikleta ida, ha'u husu emprestadu bisikleta José Cirilo Nunes nian, liurai Maubara nia oan, kolega Eliseu. Nia mak empresta bisikleta ba ha'u. Depois, uluk ha'u hela Taibesi, nia fó bisikleta ba ha'u, ha'u tun to'o Colmera, bá namora menina oan ida ne'ebá. Mas namora ne'e dook de'it, nia iha janela, ha'u iha be soko laran. Depois, asu hatenu, família sai mai, ha'u halai, soe tan bisikleta. Sorte momentu ne'ebá, ema la na'ok. Ha'u fila fali depois bá. Entaun, ema sira-ne'e, ne'e, bá fuu ema nia festa, ami bá fuu festa, iha ne'ebé, ne'ebé bá fuu. Dala ruma ema husi tama, dala ruma duni sai ami. Pois sira-ne'e mak hakarak independénsia. Portantu, ne'e para esplika, ne'e, ami iha ne'ebá 75 ne'e, la'ós be ema PhD, doutoradu, esperiénsia boot, osan iha, uma di'ak, kareta, nein bisikleta ida iha. Uma hetan moto ida, ami na'in-tolu na'in-haat iha motór, mak buka bá fuu festa iha Kuluhun ne'ebá, uluk be Kuluhun ne'e, hanesan ai-laran, Sa'e tan ba leten ne'e ai-laran liu. I, portantu, ne'e mehi, fiar, i halo duni, arranka ba oin. Depois sira be mai husi Portugal ne'e, tanba sira aprende buat balu iha ne'ebá. Sira hatene organizasaun. Sira maka loos duni halo mobilizasaun polítika, mobilizasaun ideolójika, definisaun ideolójika, buat sira-ne'e. Ne'e sira kontribuisaun intelektuál di'ak. Maske depois ami ladún konkorda malu tanba be sira mai fali ho be buat ida be kumu liman ne'e, em vez de bolu irmaun, bolu fali kamarada, ha'u buat be kumu liman ha'u nunka hatene. Dala ida ha'u, sira elementu ida liu, ne'e, iha be, ida laran ha'u halo ne'e ba nia, nia halo ba ha'u. Ha'u mós. Oh, ha'u lembra ida-ne'e, loloos, 74, ha'u lembra la haluha ida-ne'e. Mas be, sira kontribuisaun importante ba be fó ideolojia, fó polítika klaru. Se lae, o luta oinsá se la iha be baze ou polítika ideolójika, fiar de'it, oh, hakarak independénsia. Maibé saida loos, programa saida, vizaun saida mak oferese. Ok, obrigadu, señór Prezidente. Ouvintes telespetadores, ida-ne'e maka introdusaun, señór Prezidente, i señór Prezidente, molok ha'u atu fó ba kolega sira atu halo karik dúvida ruma sira atu. Ohin ha'u mós hatete mós karik iha GMN ne'e, GMN mós halo kobertura i sei halo mós sira notísia ne'ebé bele dehan stand up hotu. Ne'ebé, señór Prezidente, molok atu fó ba karik, señór Prezidente, depois de proklamasaun unilaterál independénsia iha 75, 28 de novembro 75, Prezidente Nicolau Lobato delega, ou nomeia doutór José Ramos Horta, doutór Mari Alkatiri ho Rogério Lobato atu bá halo servisu de iha rai-liur. Karik ida-ne'e, em resumo, para depois loke kolega sira bele halo pergunta. Sin. Momentu ba 75, doutór Mari Alkatiri maka iha primeiru governu forma, toma pose iha Palásiu Lahane. Iha primeiru deklarasaun unilaterál independénsia, 28 de novembru, depois primeira reuniaun para forma tomada pose governu. Iha foto hotu-hotu haree ne'e. I doutór Mari mak hanesan segunda figura iha governu. Nia títulu loloos mak ida-ne'e Ministru de Estadu para Asuntus Polítikus. Ne'e hanesan ministru sénior. Nia primeiru-ministru, tun mai, nia kedas. Depois, doutór Abílio Araújo. Doutór Abílio Araújo, Ministru de Estadu para Asuntus Ekonómikus i Sosiais. Sira na'in-rua mak hanesan boot liu. I depois sira seluk, ha'u hetan pose nu'udar Ministru de Relações Externas e Informação. Maibé ha'u rasik ko'alia inglés ladún, moos, mas ladún, ha'u ko'alia inglés hanesan be ha'u-nia staff balun tuur iha ne'e, sira-nia inglés ne'e, balun hanesan be inglés be mota, bee merak mota Comoro tun mai ne'e. Portantu, ha'u-nia inglés mós loos be, ha'u estuda iha liseu, estuda inglés, mas neineik mak ko'alia moos uitoan. Mas sira seluk kuaze ke ne'e ida ko'alia inglés. I ha'u Ministru Negósius Estranjeirus, se calhar tanba ida-ne'e de'it be ko'alia inglés. I entaun, Nicolau Lobato, primeiru-ministru, ita-boot sira, Nicolau Lobato ne'e ha'u koñese desde Soibada. Sira-nia pai, Mestre Narciso, ha'u-nia aman sarani, Crisma. I Nicolau Lobato, família tomak Nicolau Lobato ne'e, i ami tomak nia mak hanesan ema ida kuandu iha Soibada kedas, nia boot liu ami, ami hamutuk iha Soibada. Ami halimar, joga kaleik, uluk labarik ami hale'u kaleik, la hatene, imi hatene kaleik ka lae. Kaleik. Ou jambua ne'e, bola futeból ne'e jambua. O hamamar tiha jambua, jambua ne'e, entaun, kumu nia mamar, tebe. Ou dulas surat-tahan, hena, fo'er, hena aat sira-ne'e, hamutuk, depois tau tiha be borraxa ne'e, be nia líkidu ne'e, ou konsege halo bola ida mak tebe. Nicolau Lobato mosu, ami para kedas. Nia hanesan be, nia prezensa de'it, ó sente buat ruma. Ami nonook kedas. Nia figura ne'e. I sai líder duni, ne'e. Ema ida konviksaun i seriedade, integridade, ou nia, ó labele hanesan, ha'u dala ruma ha'u halimar ho nia, ne'e, goza ho nia, mas hotu-hotu ta'uk nia, respeitu. I entaun, Nicolau Lobato maka primeiru-ministru, dirije governu, i nia hatete: Horta, ó bá Nova York, bá Nasoins Unidas, bá defende ita-nia kauza. Ne'e nia liafuan. Mari Alkatiri bá Mosambike, hamutuk ho Frelimo iha ne'ebá, governu iha ne'ebá, mobiliza rai afrikanu sira ne'ebé sensivel ba autodeterminasaun. I Rogério Lobato bá liur buka apoiu militár. Ne'e mak ami na'in-tolu nia mandatu. Depois, iha liur hamutuk ho Abílio Araújo, ne'ebé sai tiha ona tinan ida antes bá tiha ona, ho nia señora. Roque Rodrigues sai tiha ona husi ne'e bá iha Mosambike. Primeiru nia bá Mosambike, depois tinan ruma liu tiha mak bá Angola nu'udar reprezentante. José Luís Guterres iha momentu ne'ebá iha Portugal. I maibé atu arranka bá Amérika, atu bá ne'e, atu bá liur ne'e oinsá loos. Ita-boot sira telespetadór, imi bá oinsá? Momentu ne'ebá, aviaun la iha ona. Durante períodu kontrole Fretilin, entre setembru to'o outubru, novembru, iha loroloron aviaun ida, kompañia ida ki'ik naran SATS, South Australia Air Services Transportation, ke Fretilin, governu Fretilin maka selu sira, sira mai, sira kontente loos. Maibé governu australianu proibe tiha ona aviaun ruma atu foti hosi Austrália, aviaun ruma hosi Timor atu tun iha ne'ebá. Bem, tanba situasaun ameasa invazaun. Sidadaun australianu hotu-hotu evakuadu tiha ona, menus Roger East, lakohi sai. Entaun, ha'u mak tenke buka maneira atu sai ba liur. I ha'u esplika ida-ne'e para mós hatene oinsá ó halo diplomasia. Diplomasia liu mós hosi amizade, konfiansa. Ema haree ó, ko'alia, rona, konfia ka la konfia. Ó hatudu ba ema be ó ko'alia ne'e, ó iha sinseridade, iha onestidade ka lae. Kuandu ha'u bá primeira vez Austrália, em julho 74, ha'u koñese señór ida naran Andrew Peacock. Andrew Peacock, momentu ne'ebá, nia líder boot ida Partidu Liberál barra Konservadór. Ema riku. Riku boot loos. Nia deputadu momentu ne'ebá. Ha'u koñese nia iha Parlamentu Australianu, bá iha ne'ebá. Sé mak lori ha'u ba Parlamentu Australianu, señór Jim Dunn, James Dunn, timoroan barak koñese. Nia defende ita maka'as, nia servisu iha Parlamentu, nia la'ós deputadu. Nia espesialista polítika internasionál. Entaun, wainhira atu buka aviaun ida, ha'u telefona ba amigu ida Austrália, naran señór David Scott, ne'ebé ha'u mós foin mak koñese, sai amigu kedas, deputadu ida naran Ken Fry, Partidu Trabalhista. Ha'u hatete, ami tenke sai hosi Timor. Ha'u bá Nasoins Unidas, Nova Iorke, ha'u-nia kolega sira bá ne'ebé. Favór, imi haree took bá, governu Austrália autoriza aviaun, tanba aviaun prontu atu mai, se sira hetan lisensa. Dia seguinte, dia 4 de dezembro, tuku 9 dadeer, ha'u simu mensajen iha Hotel Timor, Hotel Turismo. Quer dizer, telefone hosi Austrália mai. Ha'u bá, kaer telefone, señór deputadu Ken Fry maka telefona hatete, imi prepara an, aviaun bá daudaun ona, husi Darwin. Entaun mak ha'u aviza lalais Mari Alkatiri, aviza Rosel Lobato, imi prepara an, ita atu arranka. Momentu ne'ebá, ha'u iha Hotel Timor, José, ha'u Roger Rees, ami rua hamutuk. Iha liur hela Hotel Timor ne'ebá. Ha'u hatais tiha ona ha'u-nia kamufladu, kamufladu foun. Ha'u simu tiha G3 foun ida. Roger Rees goza ha'u, nia haree ha'u ho kilat ne'e. Nia hatete, "Ei, ó kuidadu, ó keta tiru ó-nia an fali." Nia goza ha'u, tanba nia nunka haree ha'u ho kilat. Mas ha'u bá tropa portugeza, fulan neen kedas. Dala ida, ha'u bá tanba kastigu. Ha'u halo bá fulan tolu, fulan tolu di'ak tiha, la'o tiha, selebrasaun, depois hemu lanu iha kuartél, ha'u hetan punisaun fulan tolu tan. Punisaun fulan ida iha kadeia, i depois fulan tolu repete rekrutamentu. Entaun kilat ha'u hatene, maibé ha'u nunka be kaer kilat. I entaun nia goza ha'u. Entaun nia hatudu nune'e ba ha'u, nia hatudu nia kaneta, nia hatete, ha'u-nia kilat mak ida-ne'e. Entaun nia planu atu halai ba foho hamutuk ho Fretilin, nia hatete, ha'u bá foho, I will go to the mountain with Fretilin to report. Ne'e nia planu, nia lakohi sai. Entaun ami konsege sai duni, tanba favór ida-ne'e ke tanba señór ne'e Andrew Peacock, ha'u temi nia naran ne'e. Iha fulan Novembru, governu muda Austrália, derrepente, nia bá ministru de Negócios Estrangeiros. Nia mak hatete ba, fó orden hatete aviaun bele bá. Tanba nia hatene ha'u atu mai. Tanba ha'u-nia amigu sira be telefona ba nia, nia hatete, ó-nia amigu, ó-nia kolega, your friend, José Ramos Horta. You have a chance to help him. Ó iha posibilidade atu ajuda nia, atu salva nia. Entaun mak aviaun mai. Sala ami na'in-tolu iha ne'e hotu. La sai. Ok, señór Prezidente. Obrigadu, señór Prezidente. Kolega sira, depois de esplikasaun, introdusaun señór Prezidente nian, ha'u hakarak loke ba diskusaun, hasai dúvidas ruma, kolega sira karik iha. Ha'u fó de'it ba kolega na'in-tolu, GMN, SAP News, ho Prezidente uluk, husi Prezidente TLPU. Ha'u husu atu pergunta labele sees husi tópiku ida-ne'e. Se sees tópiku ne'e, ha'u sei ko'a. Ne'ebé i labele halo pergunta liu ida. Tanba tempu señór Prezidente nian mós limitadu, ne'ebé ema ida pergunta ida de'it. Halo favór husi mana Isabel husi GMN. Halo favór. Obrigada barak, Exelénsia. Exelénsia, Señór Prezidente, muito boa tarde ba ita. Boa tarde ba Sekretáriu Estadu, no mós dirijente sira hotu i ita hotu ne'ebé mak iha ne'e. Uluk nana'in apresia tebes ba ita-nia istória furak ne'ebé maka partilla ona ba ami iha lokraik kmanek ida-ne'e. Ha'u iha de'it pergunta ida, liga mós ba iha tópiku ne'ebé mak foti ba iha 50 anos proklamasaun nian. Ne'ebé hatete katak que a celebração destes 50 anos do passado nos assegure confiança no presente e esperança no futuro. Tópiku ida-ne'e atraidu mai ha'u, maibé ha'u hakarak atu sita uitoan intervensaun ida ne'ebé mós sai hanesan preokupasaun husi Sua Exelénsia Doutór Mari iha loron hira liubá kona-ba, maske 50 anos ona, maibé seidauk iha tranzisaun jerasionál. Entaun, se ita ko'alia kona-ba 50 anos, ne'e pasadu ona, maibé konfiansa neste prezente i depois esperansa no futuru. Bainhira mak ita bele hamosu tranzisaun jerasionál? Obrigada barak. Obrigadu. Tranzisaun jerasionál. Ha'u ba SAP News. Halo favór. Obrigadu, ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Prezidente Repúblika, ho Sekretáriu Estadu, nune'e mós ita hotu ne'ebé maka iha fatin ida-ne'e. Espíritu 28 de novembro de 1975. Valores no prinsípiu saida maka jerasaun foun sira presiza komunga agora hodi kondús Timor-Leste nia dezenvolvimentu ba futuru. No saida maka Prezidente Repúblika espeta ba tinan 50 mai, haree fali ba tinan 50 ba kotuk. Enkuantu uluk líder sira hamutuk, oinsá hamutuk agora ba Timor-Leste nia futuru. Obrigadu barak. Obrigadu. Prezidente TLPU. Oke, di'ak, dala ida tan ha'u agradese tebes ba Na'i Prezidente, no mós ba telespetadores sira ne'ebé ohin akompaña hela obra jornalista nian iha kanál imi hotu nian iha mundu no mós iha Timor-Leste. Oke, ha'u ohin sita kona-ba Na'i Prezidente hatete katak uluk ami ho bilhete ida naran vale, ami bá han iha restaurante Baucau, no bilhete ne'e ikus mai vale ba tinan 50, tinan 50 ona, vale ba independénsia. Pergunta mak ne'e, Na'i, telespetadores ou ema hotu hakarak hatene, sé loos mak sai autór fundadór ba independénsia ida-ne'e? Imi na'in-tolu ka na'in-haat ne'ebé ohin ho bilhete ida vale ne'e ka, ou sei iha balu tan? Tuir fali mai, Na'i Prezidente premiadu Nobel da Paz. Bá iha rai hotu-hotu fó pás, ko'alia kona-ba pás, ema hotu rona. Mais, oinsá Na'i Prezidente atu fó pás ba ukun-na'in sira ne'ebé iha ne'e? Liuliu ba Primeiru-Ministru ho eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, atu nune'e wainhira imi lakon hosi rai ida-ne'e, ami tane imi hanesan bee la fakar iha tempu rezisténsia to'o ohin loron. Obrigadu. Obrigadu barak. Obrigadu, señór. Iha pergunta tolu, señór Prezidente. Tantu ida liu relasaun ho ita-nia tópiku. Ha'u, ita hotu-hotu rona ba beibeik tranzisaun jerasionál, maibé ita hotu-hotu haluha, ou parese ke haluha, ou parese ita hela iha mundu seluk ho faktus realidade seluk. Sé maka iha Parlamentu iha 2002? La iha elementu ida, deputadu ida ke mai hosi jerasaun 75. Iha la'ós Asembleia Konstituinte. Asembleia Konstituinte iha, mai, ha'u la hatene Manel Carrascalão iha ne'ebá ka lae. Mas Manel Carrascalão la halo parte ami-nia jerasaun 75. Ita hahú kedas ho Parlamentu iha 2002, besik sira hotu-hotu jerasaun joven liu, la'ós ami-nia jerasaun. Imi haree bá, haree didi'ak be naran, sé mak iha ne'ebá ne'e. Haree didi'ak primeiru governu konstitusionál. Jerasaun 75 na'in hira mak iha ne'ebá? Doutór Mari Alkatiri, ha'u rasik, doutór Roque Rodrigues, bele hatete, jerasaun ne'ebá, i sé tan, Rogério Lobato, mak ne'e, na'in-haat, na'in-lima de'it iha governu 2002. Governu AMP, AMP 2007 to'o ohin. Sé maka iha governu ne'ebá? La iha kuaze ida ke jerasaun 75. Iha governu AMP 2007, 2012, ida de'it maka jerasaun 75. Maun Boot Xanana, primeiru-ministru. Depois iha João Gonçalves, mas João Gonçalves la halo parte ami-nia grupu. Nia la halo parte. Nia halai ba Austrália durante Gerra Sivíl, iha ne'ebá ativu, ajuda, luta, etcétera. Mas la'ós ami-nia grupu be 75 ne'e, ne'e. Tanbasá kuaze hotu-hotu mate, fó vida ba luta ne'e. Ita to'o iha 99 referendu, to'o iha 2002 restaurasaun iha Tasi-Tolu, jerasaun 75, besik hotu-hotu mate. Ami de'it, na'in-tolu mais liur, ha'u rasik, Mari Alkatiri, Rogério Lobato, Roque Rodrigues. Hosi liur mak ne'e, hosi laran, hotu-hotu mate. I tanba ne'e mak governu 2002, iha ona be Fernando Lasama, nia tama iha 2001, depois sai tiha, jerasaun lubuk ida ona, joven lubuk ida. Mas ha'u rona be, atu handover, handover oinsá. Handover ne'e ha'u kedas ona 2002. Problema boot ba telespetadór sira, ba amá, apá, be tuur iha ne'e, ne'e hatete. Problema mak ida-ne'e. To'o ohin, ha'u 2002 to'o ohin, seidauk iha líder ida, jerasaun foun, ne'ebé kapta imajinasaun nasionál, ne'ebé hetan, fó inspirasaun maka'as ba jerasaun foun. La iha ida. Iha líder balun di'ak. Fernando Lasama Araújo. Maibé ó haree líder ne'e nia impaktu, oinsá? Liuhosi eleisaun. Partidu ne'ebé nia dirije, hetan kadeira hira iha primeira eleisaun. Primeiru teste mai ne'e, mak ne'e. Mariano Sabino, i sira seluk tan iha PD. Ne'e jerasaun foun. Maibé to'o ohin PD sei hetan de'it maka seis cadeiras, oito cadeiras, depois agora seis, né? Seis. La signifika jerasaun foun la iha ema. Oh, iha, ami, ohin ha'u hatete, ami estudu la iha liu, né? Bele hatete, beik-teen tan tan ona. Ok, bele hatete nune'e. Ohin iha PhD, doutoradu, 210. Hosi rai barbarak iha liur, universidade boboot iha liur, 210. Mestradu, 1700, 1700. Mestradu. Maibé parese ke diploma la sufisiente para ó manán, hanesan, iha inglés hatete name recognition. Ke ema, ó-nia naran de'it, ema Timor tomak mak hatene. Tanba jerasaun foun iha tiha ona, tinan 22 nia, 24 nia laran tiha ona. Para ó prova, hatudu ó-nia kapasidade lideransa. Paulo hatete, sira bele lakon eleisaun ne'e. Ba eleisaun, kandidatu prezidente hira, liu 2022 ne'e. Hã? 12, 12 kedas kandidatu 12 kedas. Balun hetan 100 votos. Balun 1000 votos. Mak ne'e jerasaun foun. Tanba Timor la'ós Koreia do Norte, em que prezidente Koreia do Norte maka hanesan tau nia oan ba, la, ne'e ita hotu hatene eleisaun. Portantu, ha'u haree kuandu ha'u lee ida-ne'e, tanba sira bele lakon eleisaun ne'e, sira hatete ba be, oh, sira la fó fatin ba ami. Sira, oh, la fó fatin. Foin ohin, horibainrua, ka, sira haree iha Lusa, entrevista ha'u, depois temi be jerasaun foun ne'e, oh, não nos dá um lugar. Ha'u labele fó fatin ba ita. Ne'e, entaun, ne'e, ha'u la'ós ha'u-nia direitu, ha'u-nia podér, ok, ha'u fó primeiru-ministru ba ita. Ne'e, tenke manán eleisaun. Dezafiu boot mak ida-ne'e ba telespetadór sira, apá, amá sira. Iha demokrasia, maun boot Xanana nia labele tau nia oan kaiolok ba primeiru-ministru. Nia jerasaun foun liu fali ita-boot sira tuur iha ne'e ne'e. Nia labele. Se fosse Coreia do Norte karik, avó Xanana maka Kim Jong-un, ne'e nia tau kaiolok ba prezidente ona. Hanesan Kim Il-sung, avó, tau nia oan Kim Jong-il, agora Kim Jong-un. Portantu, agora ne'e ida, portantu. Segundu, Segundu, espíritu valór, prinsípiu uluk nian, sei reflete nafatin ba joven sira ba oin, juventude agora ba oin. Prontu, ha'u hatete ba beibeik ida-ne'e tinan 20 ona. Estuda, estuda, estuda. I balun, klaru, iha líder balun ha'u haree kualidade, di'ak tebetebes, ema sira-ne'e futuru. Ha'u lakohi temi naran. Maibé iha primeiru governu konstitusionál kedas, tempu doutór Mari nian, ha'u tuur iha ne'ebá, ha'u estuda be elementus governu sira. Ha'u haree, ha'u hateke ba sira, ha'u rona sira-nia intervensaun. Elementu ida ke ha'u sempre admira, desde momentu ne'ebá ne'e, Rui Araújo. Iha Konsellu Ministru, nia la ko'alia mangame. Kuandu iha debate, ó haree se ema ne'e nia estuda be dokumentu lubuk ida pájina 500 be ami simu semana ida antes ka ne'e, nia estuda ka lae. Tanba buat sira-ne'e ha'u akompaña momentu, ha'u haree, pernah, nia estuda duni. Pergunta ida-ne'e, ne'e pájina 300 e tal, ne'e. Ida-ne'e, nia estuda. Ha'u sempre haree. Depois balun tan, ema di'ak, matenek. Mas sira hotu-hotu mós foun, la'ós mai husi be, hanesan halo kursu ida mestradu em administrasaun públika ka saida. Antes la iha be esperiénsia profisionál. Esperiénsia profisionál, ha'u huu be dia 21 de maio de 2002, mak ha'u huu ne'e. Nasaun foun ne'e, la'ós be, ne'e. Sira seluk mai eleisaun seguinte, ho esperiénsia balun ona. Balun iha parlamentu tinan hira. Ida ona. Aprende ka la aprende. Ita haree iha parlamentu, debate parlamentu ne'e, iha substánsia ruma, klaru, balun di'ak, matenek, hatudu sira estuda. Mezmu ke opozisaun, la, sira estuda, sira halo sira-nia servisu di'ak. Balun hakilar ema be. Deputada feto balun mós hakilar de'it iha ne'ebá. Haree ha'u rona, ei, pá, señora ne'e mak ha'u-nia feen karik, ha'u soe nia kleur tiha ona. Pois. Se iha parlamentu nia hakilar ne'e, iha uma nia hakilar liután karik. Tantu, pois, iha mós pergunta kona-ba espetativa prezidente ne'e ba oin, ita-nia nasaun, ne'e? Ha'u ema ke realista, ha'u la mehi demais, uluk mehi, mas la mehi demais. Sentidu prátiku, buka halo buat ruma, halo oin, halo oin kedas, aban, la'ós be estuda, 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 depois la halo. Mas ha'u hatete, i ha'u bá rai lubuk ida ona, 130 resin. I ha'u bá la'ós be bá be, depois ha'u bá pasiar de'it ka toba, lae. Ha'u buka estuda rai. Antes ha'u bá ha'u estuda. I depois ha'u liu tiha ha'u estuda, ha'u lee relatóriu, buat sira-ne'e, buat hotu-hotu. I ha'u bele hatete, sin, loloos ita podia avansa liután, ne'e loos. Maibé, ha'u admira ke ita hahú hosi ne'ebé, hahú ho violénsia 99. Hahú ho 2002. Nein doit metan ida iha. Festa be independénsia ne'e, iha Tasitolu ne'e, ita-nia governu la tau nein doit metan ida. Ha'u maka pesoalmente bá rai barbarak, esmola, husu apoiu. Por ezemplu, ezemplu oan ida de'it. Otél ita la iha. Iha Roahi ida, iha ne'e, naran Olímpia, amerikanu sira okupa tiha, ha'u rasik, ha'u maka koordenadór be festa ne'e. Sérgio de Mello mak husu ha'u koordenadór ba festa. Mas ha'u mak bá Austrália, bá ne'ebé, bá fatin hotu-hotu, bá buka osan. Sorte ke ha'u ko'alia militár Tailándia, sira mak selu 400 mil dólares, Roahi be otél ida. Ke tama iha ne'e dia 19 kalan 2020, 2002, dia 19 de maio, lá dia 18 tama. Dia 19, konvidadu sira tama, to'o iha be aeroportu, ami lori ba Ponte Cais, sira tama daudaun ba sira-nia kuartu ne'ebá. Osan la iha. Ezérsitu tailandés mak selu. Xina ho Tailándia mak selu oras ida be fogetes ne'e. Firework ne'e, la'ós ita mak selu ne'e. Xina, 30 minutos, Tailándia, 30 minutos. I depois, ha'u konsege buat ida ke nunka iha istória ONU halo ne'e. Ha'u bá husu empresta 500 mil dólares hosi Nações Unidas. Nações Unidas la empresta osan. Nunka, nunka. Sira hakfodak. Epa, mas o lobby maka'as. Prezidente Komisaun Finansas ONU nian, Butama Guido, se, epa, rigorozu tebes, Méxiku. Nia autoriza. Entaun, empresta 500 dólares, 500 mil, independénsia liu tiha, mak ami selu. Independénsia liu tiha, festa liu tiha, ha'u husu ba sira, imi hakarak osan ne'e fila ka, pois imi moe la iha. Pois, imi mak administrasaun iha Timor, agora ba ami kiak rabat rai, no, imi hakarak 500 mil dólares ne'e fila ka. No sai imi la taka de'it konta ne'e. Sira konkorda, sira taka tiha konta, ita la selu 500 mil. Ok. Señór Prezidente, terseira pergunta ba. Mas ne'e para tudu, ne'e, bom, difikuldade ha'u iha 2002 ne'e. Orsamentu anuál, ke doutór Mari mak kaer, tan nia mak primeiru-ministru, 68 milhões de dólares, 68 milhões. Ne'e menus tiha be Ministériu Edukasaun nia orsamentu atuál, ne'e. Sin. 68 milhões menus tanba país tomak. Sin. Portantu, ita mai dook loos, buat ne'ebé halo, haree Dili, ne'e, buat barak loos, médikus, uluk iha 2002, 19 ka 21 médikus, agora iha 1400. 2002, iha PhD, doutoradu ida, doutór Lucas Costa. Koitadu, matebian. Agora iha 204, 214, 210. Mestradu hira, agora 1700. Eletrisidade, uluk, iha Dili de'it, fatin balun iha Dili. Agora 98% territóriu nasionál iha. Portantu, buat barak ke ita halo. I ha'u la reklama be, hanesan be, ha'u mak halo, ha'u Ministru Negósius Estranjeirus, ba buat ekonomia ha'u la kaer. Ha'u elojiu maka, primeiru, doutór Mari Alkatiri. Mari Alkatiri mós esperiénsia zero. Tanba nia mós nunka primeiru-ministru ba rai independente ruma. Mas nia aprende lalais, nia fatuk mamar loos. I rigorozu. Nia mak kaer, ne'e, arraska. 2002, só primeiru-ministru. Difisil loos. I depois, mai maun Xanana. Maun Xanana, ha'u lakohi hanesan gaba iha ne'e, ne'e. Mas señór ne'e ulfatuk mamar loos. Ó fó be dokumentu ida 500 pájinas, nia lee hotu-hotu. I nia lee, i nia komprende. La'ós balun lee, depois la hatene buat ida. Nia lee, depois be ho lapis nia hakerek iha sorin. Ó ko'alia buat komplikadu ekonomia, nia hatene liu ema lubuk ida be Banku Mundiál, ema sira-ne'e. Ha'u rona, ha'u tuur, ha'u rona nia asesu malu ho sira. Ema ne'e hatene. Dala barak uluk ha'u la konkorda buat ida-ne'e, buat ida-ne'ebá nia halo ne'e. Depois fulan ruma liu tiha, afinál nia mak iha razaun. Ha'u rasik rekoñese. Agora ha'u ta'uk uitoan. Tanba ha'u la konkorda ida-ne'e. Tanba fulan tolu tan, ha'u rasik deskobre nia afinál nia mak iha razaun. Di'ak liu nonook de'it. I, portantu, ne'e parte de'it, sira, maun Xanana esperiénsia zero, esperiénsia iha foho, iha luta, organizasaun klandestina, la'ós primeiru-ministru. Mari Alkatiri mós la'ós, tantu. Maka kaer ekonomia rai ida-ne'e nian, kaer polítika rai ida-ne'e nian. Ha'u la hanesan ohin, be, Sin. Sé loos maka fundadór Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e. Na'in-haat ohin temi ne'e ka, iha tan ema sira, oh, ema ida de'it. Ha'u la'ós fundadór, tanba Fretilin sira bolu fali ha'u afundadór Fretilin. Mari Alkatiri mak uluk tau be ha'u-nia naran afundadór. Afundadór ne'e sabe, be hamout. Hamout iha be Fretilin, lae, fundadór loloos na'in-rua. Xavier Amaral, Nicolau Lobato. Hanesan iha Indonézia, Sukarno, Hatta. Sira na'in-rua. La signifika ke Xavier Amaral, Nicolau Lobato mesak. Lae, ema ne'ebé importante hakbesik Nicolau Lobato ne'e ida Mari Alkatiri. I sira seluk tan. Ha'u hakbesik Nicolau Lobato, mas hanesan be kolega, amigu. Hanesan konfiansa polítika atu kaer organizasaun, ha'u la iha. Ha'u-nia funsaun mak ne'e Ministru Negósius Estranjeirus. I ne'e mak Nicolau Lobato konfia ba ida-ne'e. Portantu, fundadór ha'u hatete, tanba ne'e ó haree ita-nia istória faktuál, ne'e? 7 de dezembro, 28 de novembro, sé mak proklama? Xavier Amaral. Nia mak lee. Maibé sé mak hakerek, nia lee, mandatu be nia lee ne'e mai husi sé? Mai husi Komité Sentrál Fretilin. Komité Sentrál Fretilin deklara e eu proclamo. Maibé sé mak iha Komité Sentrál halo desizaun ne'e? Mari Alkatiri mós iha ne'ebá. Mas sira ne'ebé iha ne'ebá halo desizaun ne'e. Ora bem, portantu, ha'u la'ós fundadór. Ha'u halo parte grupu boot ne'ebé ami hamutuk hamriik, halo mehi, buat sira-ne'e, et cetera. Maibé sira ne'ebé, mas depois Repúblika moris iha 28 de novembro, invazaun tama iha 7 de dezembro de 75. 81, Komité Sentrál, ita bele hatete ne'e, mate. Karnifisina. I ne'e la'ós kritika sira, lae, sira mate iha kombate. Balun rende, tanba sirkunstánsia, balun barak liu mate. I 81, Maun Xanana maka kaer fali luta. Nia maka reorganiza, refunda Fretilin, reorganiza, refunda FALINTIL. Entaun, ha'u hatete, nia mak dada ita to'o referendum. Entaun, Xavier Amaral, Nicolau Lobato, fundadór, Xanana, restaurador da independência. Nia mak iha ne'ebá, Tasitolu, meia-noite, 20 de maio, nu'udar prezidente. Nia mak dada ita to'o referendum. I ba povu, ba joven sira, imi estuda didi'ak ita-nia istória, estuda Maun Xanana nia papél iha luta ne'e. Ha'u hatete ba ita-boot sira. Ha'u admira tebetebes. Luta mate tiha ona, morru tiha ona, paradu. Iha 81. I ne'e la'ós tanba povu la fiar, la'ós tanba FALINTIL fraku, lae. Eróis, mas la aguenta. Ho aviaun, elikópteru, napalm, buat sira-ne'e hotu. I Xanana maka fiar i reorganiza luta. Ó to'o iha 81, dezastre boot ne'e, ó sei fiar nafatin, ó hakarak reorganiza. Só ema ida ho podér mesiániku, ho fiar hanesan profeta ida, só se ha'u karik, ha'u la hatene. Buat hotu-hotu lakon tiha ona ne'e, organiza saida fali. Di'ak liu entrega an de'it ona. Mas tanba ha'u iha rai-liur, ha'u la entrega an ba ema ruma, quer dizer, prontu, ha'u la presiza entrega an, ha'u iha rai-liur, kontinua de'it. Mas iha rai-laran ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hakru'uk ba imi hotu-hotu ne'ebé iha rai-laran ne'e. FALINTIL, rede klandestina, funsionáriu sira, tanba elementu balu iha polísia mós, sira kolabora ho rezisténsia. Ema sira-ne'e, imi ne'e maka erói duni. La'ós ami mai husi liur. Fila mai husi liur, mandatu ami simu. Aguenta luta iha rai-liur. Foti, agora, maun Xanana, ha'u fó ezemplu oan ida de'it para imi komprende didi'ak, lideransa. Ne'e la'ós atu gaba Xanana, ne'e estudu kona-ba lideransa. Por ezemplu, referendu. Xanana fó orden ba FALINTIL halo akantonamentu. Barak iha FALINTIL hakfodak, lakohi. Se akantonamentu la iha karik, saida maka akontese? Funu entre FALINTIL i milísia sira. TNI, Polri, sadere tiha sorin, haree, hamnasa. Gerra sivíl. Entaun, Xanana deside akantonamentu. Tanba sá, violénsia ne'e la'ós mai husi FALINTIL. Violénsia ne'e sira mak halo. Ida fali, negosiasaun ba fronteira, agora tama ona independénsia. Primeiru, nia hatete rekonsiliasaun. Ita simu malu. Timoroan barak demais mate ona. La iha tan persegisaun. Sé maka la iha uma kakuluk vidru, tuda fatuk ba. Lalika julga malu. Violénsia barak halo. La'ós de'it sira seluk. Ne'e hatudu ba matenek. Matenek. La'ós de'it fuan boot, matenek boot. Rekonsiliasaun ne'e mak halo ita-nia fronteira hakmatek. Nia mak dadur iha Cipinang, la'ós ha'u, la'ós seluk. Nia mak dadur iha ne'ebá. Iha ne'ebá, nia manán povu Indonézia nia admirasaun. Intelektuál Indonézia, militár Indonézia nia admirasaun. Sira admira nia. Nia hasoru ita, maibé nia hakuak ita. Ne'e maka lideransa. I depois la'ós ne'e de'it, depois nia kaer be fronteira marítima ne'e. Austrália forte loos. Ita hotu hatene direitu internasionál ne'e, direitu internasionál fó razaun ba Timor. Maibé fó razaun la sufisiente. Não presiza konvense Austrália. La iha ema seluk iha rai ne'e ke halo ida-ne'e. Xanana maka dada negosiasaun ho Austrália i manán fronteira marítima. Xanana maka semana ida tan ka rua ba Jakarta, hahú negosiasaun fronteira marítima ho Indonézia. Nia maka tenke remata fronteira terrestre, falta de'it pedasu kuan ruma. Tanba sá, ha'u remata ne'e. Sin. Nia lakohi entrega ba jerasaun foun ne'ebé mai. Buat ruma, asuntu ruma, problema ruma ke sei iha nafatin, nia lakohi entrega. Buat hotu-hotu tenke rezolve. Fronteira marítima rezolvidu, fronteira terrestre rezolvidu, buat sira-ne'e, nia hakarak entrega ba sira maka atu ukun. Ne'e maka lideransa. Jerasaun foun iha líder ruma nune'e, prontu para kaer iha 2028. Iha jerasaun foun ruma prontu atu simu todan nu'udar prezidente iha 2027. Ha'u la hatene se ha'u kandidatu an fali ka lae, ne'e. Se ha'u rona partidu balun tau sira-nia kandidatu, ne'e ha'u mós kandidatu an fali karik. I ne'e mezmu be sira be Viqueque ne'e mós sei vota ba ha'u. Ok, so, Epá, ne'e loloos ha'u la devia ko'alia buat sira ne'e, tanba, mas ne'e hanesan para halimar nian, para ita labele buat sériu demais, ne'e? Mas itu. Señór Prezidente, ikus liu maka ida ohin Prezidente TLP husu. Prezidente iha Nobel da Paz, koñesidu iha mundu ho pás, maibé la konsege halo na'in-rua ne'e, líder boot na'in-rua ne'e, Xanana Gusmão ho Mari Alkatiri, bele hakuak malu. Apá, ha'u partisipa iha mediasaun iha liur ne'ebá ne'e barak. Mas la'ós be mediasaun entre be na'in-rua, sira moris hakmatek iha sira-nia rai, sira-nia uma, la iha funu, la iha gerra, sira la ko'alia de'it ba malu, ha'u bang, ai, favór, na'in-rua tenke ko'alia ba. Pois, ok. Lae. La iha konflitu armadu, ne'e? Ita haree iha parlamentu, partidu sira halo sira-nia servisu konforme nia partidu. Balu malkriadu, balu be hakilar, be haposa, be esa be. Atu mate ona kabusa, atu mate ona posa. Mas ne'e sira-nia partidu, ne'e sira-nia polítika. Ne'e akontese parlamentu laran. Normál. Ne'e la'ós piór liu fali Kongresu Amerikanu, Parlamentu Austrália, Parlamentu Inglés. Foin daudaun ne'e. Foin daudaun iha Inglaterra ne'e. Prezidente Parlamentu fó orden ba seguransa. Kaer be Primeiru-Ministru lori sai tiha ba liur. Tanba Primeiru-Ministru sai malkriadu loos ba be, ida-ne'e akontese. Inglaterra ne'e, demokrasia númeru 1 iha mundu, mas ita mais, mas sira mós nune'e. Portantu, ne'e la iha problema. I agora, mak ne'e, ita-nia demokrasia rekoñesidu, Ázia númeru 1. Liberdade de imprensa, foin daudaun, tinan ruma liubá, ita númeru 10 iha mundu. Depois imi, ita-boot sira be tuur ne'e, imi mak be kritika tun sa'e, depois ita-nia be problema mídia ne'e tun tan fali ba. Agora 39. Hã? Agora 39. 39. Tun, 39. Mas ne'e la'ós problema mídia. Ha'u rona, ha'u husu. Tanba sá mak derrepente tun fali. Tanba buat mak balun iha be setór justisa, ne'e? Bolu ba be jornalista sira ba be halo interrogatóriu. Ne'e mak ha'u rona, tanba ida-ne'e. La'ós tanba buat seluk. Tanba sá mak ba litik ba be jornalista sira. Ha'u tinan ruma liubá, ha'u la konta sé, ne'e, ha'u la temi naran. Tinan lubuk ida liubá, líder ida, nia xateadu loos ho be buat ida sai jornál. Nia hatete, ha'u sei bá ko'alia ho be diretór jornál ne'e. Ha'u hatete, ei, pá, di'ak liu lalika. Ó bá ko'alia, nia sei, mezmu ko'alia didi'ak, nia sei inventa ke ó ameasa nia. Ó bá ko'alia nia, aban sai fali. Señór mai ameasa ha'u. Ó lalika. Entaun nia la bá. I ne'e la'ós akontese primeira vez, dala barak loos. Ha'u haree nia xateadu. Dala ida hakarak duni sai tiha jornalista ida ba liur. Oh, tanba be jornalista hetan fali be dokumentu konfidensiál. Lae, ó bá investiga, sé mak ó-nia office mak fó ne'e, la'ós be problema jornalista, ema be. Ya. Iha Timor nune'e, ó hakarak buat ruma konfidensiál, envelope ruma konfidensiál, di'ak liu labele hakerek konfidensiál iha be envelope ne'e. Ó hakerek konfidensiál, ne'e nia hakarak lee duni. Entaun, ne'e, ó labele, problema la'ós jornalista ne'e nia servisu. Bom, nia hetan be segredu Estadu ruma, klaru, ne'e diferente, buat ruma ne'e grave la. Mas, portantu, mas ita-nia susesu boot mak ne'e, pás iha rai-laran ne'e. Ne'e duni, doutór Mari, maun Xanana, Lú-Olo, Taur, ko'alia ka la ko'alia, ne'e ida-idak nia hakarak, ha'u la, ne'e la'ós problema konflitu. Mas, ha'u hatete kedas, sira hotu-hotu, la'ós prezidente maka be anfitriaun ba festa 28, ne'e governu maka organiza. Maibé, ha'u hatete kedas, Prezidente Lú-Olo, Prezidente Taur Matan Ruak, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, sira hotu-hotu loloos konvidadu mai iha 28 de novembro. Sira hotu-hotu kontribui. Hotu-hotu, la iha ida ke la kontribui. Hanesan Lere, Falur, sira hotu-hotu. Maibé líder nasionál, líder polítiku sira, líder militár, mak sira-ne'e. Maun boot Xanana la marka prezensa dia 28, tanba nia promete tiha ona ba iha Oekusi. Ha'u litik maun boot Xanana, ha'u hatete maun boot, ne'e 50 anos. Ita-boot maka númeru 1 líder nasionál be garante independénsia hetan ne'e. Loloos ita devia maka dirije be festa 28 de novembro ne'e, la'ós ha'u. Nia hatete lae, nia promete tiha ona, nia lakohi demora, nia arranka tiha ona horisehik, ohin. Sin, sin. Ohin dadeer. Mas prontu, de kualkér maneira, halo iha ne'ebá, Oekusi situasaun espesiál, nia bá iha ne'ebá, hatudu mós de'it nia konfia, nia entrega, nia hatete, Prezidente da Repúblika maka dirije, la'ós, hatete, ne'e la'ós duni, tuir protokolu, Prezidente da Repúblika. Mas Xanana, líder nasionál númeru 1. Ha'u Prezidente da Repúblika lae, ha'u respeita nia nu'udar ema ne'ebé dada ita to'o iha ne'e. Hanesan Mandela. Mandela sempre Mandela. I tamo. Xanana, sempre Xanana. Obrigadu, señór Prezidente, kolega sira hotu, ouvintes, telespetadores, señór Prezidente iha ajenda seluk, ita hotu hein katak señór Prezidente sei iha nafatin tempu atu bele simu kolega jornalista sira iha diskusaun, iha oportunidade oioin, i ita-nia programa ohin loloos to'o iha 3 horas, mas liu tiha ona kuaze 30 minutos, ne'ebé ita dala ida tan hato'o ami-nia agradesimentu ba señór Prezidente ba disponibilidade señór Prezidente ne'ebé bele halo enkontru iha programa Mídia Press ba iha fulan Novembru nian. Ita bele fó aplausu ida ba señór Prezidente. Ouvintes telespetadores, to'o ba rohan, programa Mídia Press ka Sorumutu ho Imprensa iha fulan Novembru 2025, ho oradór prinsipál, señór Prezidente da Repúblika. Ita hotu hein istória ne'ebé señór Prezidente ohin hato'o, ho pergunta ne'ebé mai husi kolega jornalista sira, bele loke tan ita-nia hanoin oinsá ita bele komprende liután istória ba luta de libertasaun nasionál, ita to'o ona iha 50 anos proklamasaun independénsia, i ita iha ona 23 anos iha prosesu konstrusaun de Estadu nasaun. Obrigadu barak ba imi-nia atensaun, ba kolega sira, i no mós ba ouvintes telespetadores iha rai-laran no mós iha rai-liur. Obrigadu barak, ita sei hasoru malu fali iha fulan oin. Obrigadu i até a próxima. Obrigadu.